Te rat athengno tame neli nangpeklang thek media athengno tame. Atumi pen atum news klang pen atum ontron pen atum che-contact do ma? Neli che-contact ave. Ahok neli che-contact ave on aphan. Sitame, on Teron abang neli pai han ta pu. Ho 12 baji pen 3 baji an tho phone kachingki. Je Sangeeta aphan lason lason pethanri ni, neli nangchoningrilo, neli akam klempi bomlo ke. Alangliphan Sangeeta anta neli dorma palong ponpo ke next month pen ke. Baji tu alangli neliphan nangpi an apot ta neli, appointment letter pusitame ba salary pusitame palut ponpo ke. Pu alam lo, neli pai bang thakdunlo. Nangli padet kechakdun tot kechakdun tot ansi nangli ke. Nelitum hem si nangpadoso dolo. Athema jo pedap ta vangpo. Kemesen atum le kevang ta kali. Arlo asong ho kevang ta. Neli pai han an sarpi ru aphan ta jora so pen kethengji puji. Inghap ta nang nopak ot nokek ot si lahai arisim ot si ne non mantak chesuicide kangdeji pu an an. Lahai atum nangkether kang. An an ke, la nangther nangne mati di lasi ne neli ta. Pi pusi hem chedodeden ma, lalo neli ta. Kephere ajoine si neli ta chepachongdam nangkoklo. Ba, don rap hem pusitame, ba jirpo jirpi hem pusitame neli non son lapu chepatu nangkoklo. Neli hem jongsi nangli sopo aphan nangpachikangloji, ba nangli pai han sap kangreji pu ke neli ta charjuno mati. Neli ta alanglitum vang pen lason asong asor pu linglo ma. Sitame neli amen abang ke neli sungsi he. Amen abang ke sitame asong asor la jo pedap neliphan la nangpadoso jo lata. Atangka an ke neli kecho ta kali, alanglitum aphan thanlo, asong asor than chitun dak neli along kevang vang atum anta je Teron sangho alongsi do, Teron sangho aphansi pidunvetlo, nanglitum tangka anta pulo. Ne Teron sangho abang ke inut alongsi, mane 6 lakh atangka apot ke inut alongsi 70,000, 80,000 vet ho. Lasi inut along jongsi, master sakuri 80,000, 70,000 vet pote ante neli ta lakh ni an kipi ante, la lakh ni pen ke ante neliphan ta ante bang photro ke amen nangchok pon un ke ante neliphan pi pusi lakh ni atangka nang-enlo ante neliphan. Alangli on Teron he. Lapu pote ante lakh throk an kipi ke alangliphansi inut inut alongsi, lakh ni lakh ni apoisa kepachokvetlo mati. Lata. Alangliphan lakh ni lakh ni poisa pachokvetlo. Anke labang ta lapu kalidet ke. Sitame ajat noi punoi ta neli poisa jongjong pen pen neli ke, mane neli ta nangnelo, neli ta do-an pusitame kabu ya preng chipipo, ba longle chojor pot, chojor chot pusitame business isi ta, business ison bang hedi, neli so ta bihek langpo neli ke la sakuri pu jake neliphan ke nangnelo, neli lasi neli ahin ba on Teron aphan neli choningrilo, neli tangka tame nangchevoidet nangpo, ba la neli 19 lakhs an atangka hedi, 35 jon an pen hedi, latum aphan atangka ta neli nangchevoi-ik an nangpo, neli la on Teron aphan message si piji pu abang ke. Neli kahong lo to alanglitum aphan la korte atum along ba ik atum along neli endunlo. Sitame halaso pen ta neli chipudunlo je clarification chipidun daklo neli le officially akam keklem ta kali, lake sir lake ba amuk amen lason lason pu ta neli thandun-etlo. A-phone number ta neli pi-etlo, ba chingki chethanlo alanglitum ta. Pu ta che-contact lo. Sitame neliphan abangsi hem vangpo, pressure nangpipo, ben nangtherpo, nanghappo lasonlo. Alanglitum ta, chinilo lo lake, je lale keklemvek kali pu ta. Alangtum neliphan non son media along nangkevan ba lahai press meet nangpi ke alangtum ta kechokche do, lake athema ne, pachot pachechinine pin pu ta kali, pachingki chethan phe pin pu ta kali, hok kecheng pen ta. Neli keklem abang ta kali, je laso amuk lason asar pu langto akam ke lason nangkeklempi, ba un-e pusi nangtum nangche-contact voilo pu ta, pu alam lo. On Teron abang pilo nangliphan nangpu nongle? On Teron abang ke la chiklo abangsi nangchakbomlo. Achiklo nangchakbomlo, aningkan paper bomlo, adet stand bomlo. La tumi news klangdet pen aphi, mo on aphan Teron pilo ta. Thanri pu, ma aphan thanri pu. Mahet on Teron aphan lake non la record, voice record do hedi, neli pai along ta do, lapen neli jirpi along lake. Kopilo pu ke? Neli jirpi aphan kipu ta ho, je, neli men pa-olai longri ni, ilitum ke mane jirpi hejan ba jirpo raprap pu ansi lo. Lasi neli neliphan, la pachingki vek tha, call conference tame neliphan nangpon tha pusi, la on Teron abang ke neliphan nangchingkiji pu jala he, ma neli jirpi abang ke, call conference abang ke ponpe, ajat noi ta neliphan nangthan noi pulo, ma jirpi abang ke, jirpi nangchinghon le he abang ta, labang ke, jirpi abang ta, record dundetlo. Kopi aphan ik longri pu, on Teron pu ke? On Teron abang ke lake, la kechipulo je Sangita Kang ke amonit an aphan ke neli pachok ponpo pu alam lo. Pachok pi ponpo, neli men abang ke ulai ri noi pu alam lo. Lasi ne alangli men jong, alangli jongsi la-an nangchechak thek pote alang chi control noi te. Pitumi son son ke ne alangli si nangdo do nangpo ke ante media athengno ta. Kalima, alangsi nangcherap do nangpo mati. Je lason nangli ne atum ba ik atum pusitame lamsam pen chethan nangto. Pusitame alang te lam klar chepidun thek mati. Neliphan non son nanglangdun ding ke nangnelo bonte. Kalima, alangli si keklem abang mo bonte. Pi apotlo non neliphan media athengno nangvan-et neliphan nongno nangjo-et an nang alangli neliphan non son, mane jirpi atum non ko neli pei atum aphan ko non alangli kopi apotlo lason kipu nangji ke neliphan je neli men ulai ri, neli Sangita Kang ke neli pachokverpo. Lason ke chokchelo, lason ke neli si adai dover nangnakpo lake, neli si chokche thepik nangnakpo lake, kalima, lake. Neli inut hemi pi arleng pi mati di, alang neliphan permanent sakori nangpipo, lakh throksi an pen permanent muster roll pen forest guard an asakori nangpipo pu ajoine si neli ning nangchorunglo mati lake. Neli ning nangchorung ajoine si neli ta alang chitu nangpingkhap akam si neli ta keklemlo, monit ta collection pilo, je alangliphan pilo, alangli jongsi to neliphan ta permanent nangpalut pipon thek, ba jitu alang neli kepon an amonit atum aphan anta alang jongsi keklem kedam mesen pute thang alam ta ave, lake non ke lapu ta kali ke. Alang abang si cholongle laso tangka puta chipudun thulang non abang ke. Neli dolir sohi kuri dun longle, lake neli ketoi a-candidate kali puta alang ko chipu thulang. Laso e chokchelo, On Teron ta, neli pudamji ko abang ke. Tumi neliphan la social media neliphan nangkipi ajok lasi neli la lam klar chipiji pusi neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningri. Lasi neliphan medical department anatthu sakori amen pen lason tangka nangcho-en pu la-an an alakh pu labang ke neli ahok kali, jitu a-candidate atum aphan ta neli ahem arit ta neli jitu keklemvek asar abangphu atum aphan ta neli ponlo, ponlo. Ahem arit tame neli japonlo. Alanglitum anta nangchidunlo he. Lake. Lapen akam chok ma, chokche ma, mate ko-an angdeng ma, mate pachok un-e pusitame tangka tumi nangchevoidet noi pu neli. Alangtum angno ta, mane face to face ta pachingkilo, jitu a-candidate atum pen ta. Sitame, non alanglitum abang la korte pu atum an sitame non nephan abang kechokche abang ke media along ke nepaklangdetlo. Je labangsi kechokche, lasi tangka nangdengdunvetpo, labangsi nangchipi nangji. Ba ahem arit pusitame seat longji. Mane seat de ni longle pusitame pun longve neng pusi neliphan nangkipu mati di, la korte atum an pusitame. Sitame alanglitum aphan sodak ke medical college along ta a-post avelang puta sar along ta, bang sar ta nang la kedam ahut sitame nangchethandundunlo. Jitu neli kepon asar pusitame, Rokbe pusitame, ba Horen Terang pusitame, ba Dhonsing Ingti pusitame, alanglitum an asar atum ta chethandundunlo la candidate atum aphan. Je thalang ni atum pusitame, ba dak Diphu ke non amat ke ave, Guwahati abang kedo security agency, lake le hadak an ke nangdun ta chok pu anlo. Lasi halanglitum abang nangthanlo je Guwahati anta do pulo ta, neli Guwahati anta do pute sar atum nangkethan apot lake le nangdun noi pulo, neli pon ta ponlo. Guwahati anta ponlinlo neli, ala, la korte atum aphan hedi, Guwahati anta ponlinlo, haladak ta chingki chethanlo, ba transfer tame nangtum Diphu tame chepon noi puta pulonglo, hala jitu. Face to face pachingki longdaklo lake, inutvet le kedam le chingki dam le pahemso dam joijoi puta kalilo. Anke aphi ako alangtum abang keklem aning hanghedetlo he, Guwahati abang ke, helo ong pulo, osomar pen, ajat pen pulo, aning hanghedetlo. Anke Diphu si nangvekji pu alamlo ke non abang ke ako lasi sar atum aphan alangtum a-phone number ta do-etlo, je contact number ta jo pedap si alangtum ta chingki longvoilo. Pupu ta chingki longvoilo, candidate jitu keklem pivek asar atum ta chingki longvoilo. Jitu hala sar pu ke komat atumlo, lake ka sakori lake keklempi atumlo ma? Oh, la medical department anatthu la non jitu nangpipo, nangklempipo, pachokpo pu atum amen abang ke la Rokbe pulo, Dhonsing Ingti pulo. Dolang ma? Anke Horen Sing Terang pulo. La alanglitum lo. La alang Alangtum ke kopi amonit lo, department amonit ma? Department amonit ta kali, thangta kali. Latum ke. Sob la agency amonit angse. Dolang mati ako bang kon mati. Ako la medical, Part abang. Oh, medical abang ke la-an si kangton iklo he neli. Adunthu ako dolang forest department thu. La forest department nathu abang ke neliphan kechengsi abang ke Edward Tokbi pulo. Edward Tokbi abang neliphan 2022, date 21, chiklo abang ke March achiklo. Neliphan nangchetonglo. La alangli abang Edward Tokbi abang nangchetonglo. Amat, oni Forest Department along bangpho post do, visual do, visual he, MR a-post do, lasi nangli ta nangchojokdunji ning hangte nangchojokdunnoi, pulo. Amat, oh, neli ke laso dak ke poisa ta ave. Ba donrap pusitame do kedo inut banghini nangthanpipo, pu alam he. Lasi neli thanlo, ako inut banghini nangthanlo, ako nangchojokdunlo. Ke laso ahut along nangjokdunlo si bangpho candidate lo, bangpho an dolo. Bangpho an la Edward aphan pilo neli, lapen laso 9 lakh atangka pilo. Edward Tokbi aphan. Edward Tokbi aphan 9 lakh atangka pilo, alangli abang nangdengdunlo. Anke 2-3 months anta neli khobor bomlo, enpi bomlo, je koson son ma ik pulo, chokchelang ni, sodak ke chokchelang pulo. Chokchelang kalilo, neliphan si nangli ke jitu monit nangpari pinang pon neliphan si pressure lo, neli hem si vanglot lalo pulo neli ta. Anke, pine lo. La Edward Tokbi abang ke lapen det ke dojoi dojoi along ke aphi pen ke hedi. Phone masi nangdengdepin along ke. La January chiklo pen ke. Lapen neng 2023 pen ke non tok ala phone masi respond ta avelo. Konat tong kedo ne kopilo ne thang reply ta avelang avepinlo. Laso ahut ke la Edward Tokbi pu ke a-group ahut ke la Anita Patorpi pu. Anita Patorpi ta group, Bijoy Bey bhai de. La Bijoy Bey atum a-group, Anita Patorpi ta group. Atum a-candidate si la Edward Tokbi lo neli abang pilo. Ako Bijoy Bey hedi, neli MLA nangkok hedi. La sir aphan sitame Bijoy sir sitame di. La ali alangli hem asor pen Anita Patorpi ke ahem asor lo he. Alanglitum si monit mane ripo jalo customer. Customer ripo, anke neli hem abang documents atangka nangthonpo. La ong atum abang hedi, sir atum abang he. Neli hem abang si nangthonpo je Philippi, nangli thek apot, nangli chichini do pute, nangklempi pontha pu alam lo. Klem ta klempilo he, neli jokpidunlo he, Edward Tokbi lo. Edward Tokbi along kejokpidun ke, alang akorpi, Nilima Patorpi pu. Anke Mirjeng Bey pu. Anke Pronoy Rongphar pu hedi. Labangpho do. Inut amen ke Lolita Rongpharpi. Latum abangphu an aphan amen nangjokdunlo, chok ta choklo. Mane choklo pu ke pudam un-e he, seta salary abang longle. Office abang ke name list abang do-etlo, salary abang pajangje la. Non ta ko-an lo tangka nangli kendun alanglitum? Alanglitum nangkethon ke, amut le 9 lakh atangka nangkethon ta kali. Alanglitum nangkethon ta. Mentune 1.5 lakh, mentune 2 lakh lason aja. Hem nangthonthon. La kelongtang an atangka si nangli hapu pibom. Oh, pibom aja lo. Te dolil ke nangli hadak nangli si kachetokdun dokok. Te laso dolil ke nangli jongjong nihang si chetokdun ma, ma komat nangtoi abang dolo la? Oh, la Anita Patorpi Bijoy Bey atum a-case ahut abang ke, laso adolir abang ke, laso adolir abang ke, ako agent dothulang lata. Agent dothulang, arloso bangkethom hedi, sarpimar bangkethom si latum kacherap. Sangita Kropi pu, ke la banghini hedi. Sangita Kropi pu he. Lapen jirpi banghini do, neli amen an chinine hedi. Amen abang chinine, BP pu do, Inghipi pu do. Latum ta, mane son thakthak si, neli men si hedi, dolir along ponsi. Mane sob fake angse lo. Inut inut along pensi 4 lakh, 9 lakh an an latum agreement do, suhi dolir kuri dam monit customer ahem kedam dam. Anke neli lahai adolir chetheklonglo. Anke Bijoy Bey ta, Bijoy Bey along pidamlo he, alanglitum hedi. Acha, Bijoy Bey komatlo Bijoy Bey ke? Bijoy Bey ke la Malongso asor. Malongso. Kopilo tem department amonit ma? Department amonit kali. La Bijoy sir ta. Bijoy sir ke la aphrang Inglongpho along mane president pu jalo hedi. Inglongpho KSA. Oh, kalang Inglongpho along KSA pu jalo president lo he. Non abang ke arpu ave he. Sitame a-case abang ke dokoklo alanglitum along ta. A-case abang dokoklo sitame, neliphan la dolir ajoine si hedi, Neli ke-endun longvek ke 9 lakh endunlo he di. 9 lakh atangka endunlo. Alangtum hem si nangthonlo he. 9 lakh atangka endunvet penta ako neliphan ako jitu hala neliphan nangke-against atum abang Sangita Kropi pu abang dulir abang kaprek tokdam thudetlo. Edon don customer alongsi, customer alongsi 9 lakh, 6 lakh an an dulir he di. Non ta dulir abang udetlo he jo neli abang paklang thudetlo he. La media athengno he di. Nangli ahokpet tangka ke-en ko-anlo? Neli ke-endunvek ke 9 lakh. 9 lakh. 9 lakh mo pen nangli ta jongjong nangliphan nangkepi percentage to puson dong na? Ave, percentage nangli pi 9 lakh to 9 lakh ta pidetlo. Oh, 9 lakh apot ke 4 lakh abang voi-etlo. 4 lakh abang voi-etlo, 4 lakh apot ke 9 lakh along apot ke lang he. 5 lakh. Laso 9 lakh ke komat arideng si nangli pidam na? Lake Edward Tokbi aphan, Edward Tokbi aphan pilo. Amat ningke la Bijoy Bey atum abang ke halatum abang ke klemklelo, pu jalo, Philippi klemklelo. Tangka abang hang-i, hang-et noi sar along pu la di. Hangpilo amat neli abang ke, lakh 4 tangka hangpidetlo. Lakh 4 tangka hangpidetlo. Anke non kopine dolang. Lakh 4 neli pilo mati di. Non ko-anlo, kopine dolang. Lakh 5. Lakh 5 dolang. Non at present, Tokbi along. Edward Tokbi along hadi, lakh 5 dolang. Lasi laso tangka abang ke Bijoy Bey punoi ba Anita atum punoi laso pini punon hadi, neli ahin pen ke labang ke. Neli bhiti chejorset ba neli hem property punoi chipiset anke neli ke alangphan avoi thekthelo. La Tokbi, Edward Tokbi nangpi thekthe ke hadi, neli nangpi thekthe pu alanglitum aphan. Kopi athe si ta alanglitum hala li, alanglitum damde si nangli longle latum nangtek ronglo, mane nangli long si nanghang ronglo. Than paklang. La Bijoy Bey atum abang ke, mane, pinanso si neli along kevang vanglo. La 9 lakh atangka alanglitum nangpilo hadi. 9 lakh atangka pen ke tos, la-an abang ke klemkle pulo alanglitum documents tame nangpachelar phaklo hadi. Sitame hala jitu non kedo ba, kedo amen jongjong abang hadi, Mirjeng Bey dolo. Anita Patorpi dolo. Pronoy Rongphar dolo. Latum abang ke amen chedovetlo. La-an ke sa, la-an keklemkle atum abang ke ako 4 lakh abang voithudetlo. 4 lakh avoithu phitlo neli. Ako hala jitu neliphan men jongjong pen dulir la-an la-an pu nangketok abang hadi. Alanglitum abang hadi, labang ke nangsi ketokbom pu alam, nangsi ke-en pu alamlo. Nangli chetongdunvek ma, ma neli chetongde, lake hala Sangita Kropi atum neli against atum si lake. Nangli men ensi tok. Neli men ensi, adon adon, inut inut along hadi, lakh 5, ba 9 lakh an an ta do. Lalo. Dulir suhi kuri dam damlo. Anke, laso aputhak ta neli chethandunlo je la-an atangka neli en longle pu. Neliphan hadi, Chesong Rongpi pu he. Chesong Rongpi pu Taralangso anatthu hadi. Inut gaonbura asetlo. La Chesong Rongpi pu ta. Chesong Rongpi pu ta. Inut alang rong asarlo. Sitame alang rong asar pen pu sitame neliphan la-an oi nai nai ne je. Nangli Bijoy Bey atum atangka nangli dulir along la-an la-an kevan, la-an an kechetok kedokok le nangli kopusi kecholongledet pu lahai atangka pu neliphan nangkechithur kai bong isi neliphan nopak ta otdong si neliphan chunang otdong si la nangkether neliphan. Mane phone anta switch nang off laplo, phone anta nangchilap anlo. Chesong Rongpi abang neliphan la-an nangcheneklo. La Bijoy Bey atum a-case ahut hedi, Bijoy Bey atum a-case ahutlo, lake 2022 aningkan abang lo. La March achiklo. Ati lasi non latest alam abang koson lo?